Minutsit 10 missiliorlugit muminneq naammassilluinnalerpoq. Aappalattuni kiatillit timersoqatigiiffik Nuuk mumereernermi arsamik aallartitseqqaassallutik piareerput, Aqqalu Kreutzmann takanna arsamik tigumiarpoq. Muminnermi Nagdlunguaq 12-aaqqalluni siuaqqavoq, Nuuk 10-ileraartoq. Unamminerup aallartinnerani Nuuk siuaqqammersorpoq, målit sisamat angullugit siuaqqaleraluarluni, aammalu strafferlutik isertitserialernerminni målinik tallimanik siuaqqalernissamut periarfissaqarnikuugaluarput, taassumalu kinguninngua aamma annertuumik periarfissaqaqqinnikuugaluarlutik. Tamatuma kingorna Nagdlunguaq angummateqqippoq. Naligeereerlutik imminnut angusaqattaatereerlutik muminnermi 12-inik isertitsisimallutik siuaqqapput. Nuuk 10-ileraartoq, tassalu dommeri uani unamminermi aqutsisuusup aappaa Rasmus Nedergaard, ukiut tallimat kingulliit Danmarkimi håndboldligami dommeriusartoq siggarmat minutsit 30 kingulliit maannakkut aallartipput. Nuusaraannguaq Ostermann Søholm, Lars Jørgen Petersen, Lukas Aqqalings. Finni, illit paasiniaaffigilaarnikuugatit muminnermi suut eqqartorsimaneraat? Aap, tassa Nagdlunguarmiut Niels Jørgen Jensen eqqaavaa una iluatsitartik immikkoortumi siullermi naajartornerani stregi ataasiinnanngortillugu saassussinermi. Taanna ingerlatiinnassavat ingerlatereerlugu tuniniarsaralugu Milaanni. Taava forsvarimi taamatut tulanngallutik utaqqimaaginnarlugit aamma taanna iluatsitartik ingerlatiinnassallugu. Anders Kortsen inissilluangajalluinnaqqissaarpaa, Nuuk siuarnissamut periarfissaqarpoq. Isertillugulumi. Taava Nuuk sungiusaasuuta Ostermann Søholm eqqaavaa uku arpaqatigalugit siumut sukkasuumik soorlu uani takusarput. Aallartinnillu taamaalillutik qaqiniarsaralutik. Taavalu stregimut Milaannimut tunniunniarsarisaat taakku unitsinniarsarinissaat forsvarimi annertuut eqqaavaat. Tassa periarfissat isertitseriarnissamut utunngitsuugallanneri taama kinguneqarsinnaasarpoq, Annassip iluatsinngeqqalaalaarmagu centimeterimik ataatsimi marlunnilluunniit illuatungaani Nuuk sukkasuumik saassussinermini isertitsimmat Nagdlunguaq siuaqqalingajareersoq, Nuuk siuaqqalerpoq uani unamminermi. Håndbold nuannequtaasa ilaat. Piffissivigit iluani ikeriasaartarami. Thorkild Røsgaard Jensen periarfissarujussuarmik atorluanngitsoorpoq, aamma inissilluarpallaannginnamiuk. Ja. Juulunnguaq Vetterlein assiilluarpoq uani. Unammilluarpallaanngilaq maannamut Thorkildi. Suu. Straffilu. Ippassaq pinngualaavissorami. Ja. Thorkildi ullumikkut. Taakkua ippassaq iluatsitaasumut pisimanerpat. Nagdlunguaq periarfissarsioqqippoq. Unammisut naligiinnaanerani periarfissaqarput. Taanna eqqartorsimavaat malunnartumik Nuummiut muminnerminni. Thorkild Røsgaard Jensen isertitsivoq. Aamma misilittagaqarnerusimasuuvoq Thorkildi tassani iluatsinngeqattaarnerit eqqarsaatigalugit tunniutiinnarsimassagaluarpaa ila. Aap. Tassalu Nuuk målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Muminnermi målimik ataatsimik kinguaqqareerluni. Eqqartuleruttorlugu una titarnerup killinganut tunniusseriartarneq. Nuummiut assersuinerminni eqqumaffiginerussallugu muminnermi eqqartorsimagaat malunnarpoq. Periarfissap takkutivissornissaanut utaqqilluarsinnaaneq apeqqutaangaatsiartussaassammat aatsaannguaq Nagdlunguup tamanna akisunaangajalluinnarpaa. Nagdlunguup una talerpiatungini atorluarpallaannginnami immaqa inissaqarluarnerusoq takusinnaavarput taanna paanik saamiatungaannaangajaviani arsarnerit ingerlagami siaarnerusuunikku inissaq annertunerusoq pissarsiarisinnaagaluarpaat. Soorlu assimi takusinnaavarput saassussarfiup talerpiatungaa tamarmi inoqanngilaq ila. Aap. Saamiatungaannaaviani imminnut tassami inissaq annikinneq atorniarsarigamikku. Soorunami aamma paasinaagaluarpoq saamittaqannginnami soorlu massakkut isersimasani. Dommerip tallini kivippaa. Nuunu Lars Olsen tigummineqarmat. Tunniussinerit immaqa ataaseq marlulluunniit taamaallaat amigaataapput dommerip siggarnissaata tungaanut. Arfineq-aappaat iserteriarneqarsinnaavoq arfinileriarluni tunniussereerluni. Naaqutaq amigatinneqarmat dommeri siggaqqaartussaavoq. Tunniussinerit pingasut. Milan Olsen isertitsivoq. Isak siunissaagunaraluarpaa taanna ila. Suu, taamaappoq. Talerpiatungaaniit. Isak. Uani unamminermi pingaarutilerujussuartut inissisimasinnaagaluarluni maannamut suli annerusumik tupinnartuliunngilaq. Immikkoortup aappaani minutsit tallimat ingerlareerput. Tassa suli naligiittorujussuupput. Måli ataasiinnaavoq nikingassutaasoq. Milan Olsen isertitsivoq, unammisullu nalunngeqqilerput. Milan Olsen Nagdlunguamut nalitoorujussuuvoq. Uani aamma saassussinerminni Nuummiut atuaruminaramik aatsaannguaq tunniussiffiginiarsarisaat. Taamaammat aamma ajornaquteqanngitsumik arsaarpaat Nagdlunguarmiut. Uani Lukas Aqqalings kingusinaarfigineqanngilluinnaqqissaarpoq. Nuununnguaq Veteran pingaarutilerujussuarnik arlalinnik maannamut annaassivoq. Taamaappoq. Unammisut tassa naligiipput 14-14. Eqqartulaartuugutsigu uani unamminermi Nuuk naligiiginnassaguni finalimut angunnissaminut periarfissagissaartorujussuussaaq. Nagdlunguarlu siuarsimaqqilerpoq Milan Olsen uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsimmat. Taava taanna allaaffigiiarutsigu uani unamminermi Nagdlunguaq ajugaassagaluarpat periarfissat qanoq isikkoqalernissaat finnillit nassuialaartuugukku. Suu, tassa målit apeqqutaallutik aammalu aqagu unamminerit apeqqutaallutik tassami aatsaat aalajangerneqassaaq kikkut GSS-imi finalimi unammissanersut. Tassa imaakkami uani unamminermi Nagdlunguup ajugaaguni periarfissaqarpissaaq aamma finalimi tassa angunnissaminut. Taava kisianni apeqqutaalluni aqagu Nuuk GSS-imut qanoq pointinnassanersoq imaluunniit pointinnassannginnersoq. Juulunnguaq Veteran pingaarutilerujussuarmik annaasseqqippoq. Tassa Nagdlunguaq uani unamminermi ajugaariataassagaluarpat unammersuarnerit pissanganaqqutigilluaat minutsini marlunni Lukas Aqqalings anisinneqarpoq. Takussavarput arsartumik ataatsimik amerlaneruneq Nagdlunguarmiut qanoq atorluarsinnaatigissaneraat sanimut ajammagu taanna pissutaannguatsiarpoq Lukas Aqqalings minutsini marlunni anisitaasoq. Tassa qaqutiguulernikuugaluarpoq unammersuarnerni kikkut finalimut angukkumaarnissaata pissanganartarnera. Periarfissarujussuaq. Knud Skiftip periarfissarigaluarpaa. Inissilluarpallaannginnamiuk. Ja. 100 procent. Soorunami 100 procent målertussaavoq kisianni immaqa sivisunerulaarsinnaagaluarpoq ingerlatsinerat. Nagdlunguarmiut kisiannili aamma paasinarluni ila ilummut appakaatereerami. Suu. Isertitsereermat. Nuummiut målimiittortik anisillugu arfineq-pinngortippaat saassussineq. Aqqalu Kreutzmann titarneqaangerlugu tummaqqasimavoq. Taavalu arsaq iliinnanngimmagu minutsini marlunni anisinneqarluni. Nummer 14, Aqqalu Kreutzmann, minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Tassalu Nuup assersuisui maanna sisamaannanngorput. Knud Skifte. Nagdlunguarmiunit pisariaqassagunarpoq taakani suatungaani assammik arsarnermi misilittaartunerusumik inissisimatitsinissaq. Taakku aamma aniartorpoq maannalu ani Jens Peter Rosbach isertinneqarluni. Tassani Nuummiut anguniartussaassavaat immaqa isuaniittut måleriartinniarsaralugit qeqqatiguunngitsoq. Isaamut periarfissaq annerpaagami sinaaninngaanniit fløjeninngaanniit måleriartoqarpoq. Arriilipallaartorunik aamma periarfissarsiniarnerat ajornakusuulissagami. Sinaatungaanut anivoq. Nagdlunguaq arsamik aallartitseqqikkussanngorpoq. Arriilipallaartoramik Nagdlunguarmiut tunioraannerminni. Aamma diagonalit periarfissaasinnaapput. Ani Jens Peter Rosbach periarfissarsillualaavikkaluarpoq. Atorluaanngitsoorneq uani taama arsartumik marlunnik amerlaneruneq. Atorluanngitsoorlugu maanna Lukas Aqqalings isersimaqqilerpoq. Unamminerup naammassiartornerani pingaarutilerujussuartut inisseriaannaavoq taamatut arsartunik marlunnik amerlanerugaluarluni isertitsinngitsoorneq. Nuummiut periarfissaqarput minutsit 10 ingerlareersut immikkoortup aappaani nuliaqqinngissamut atorluarsinnaanerat takussavarput. Atorlualaavippaallu aamma. Takununaarpoq Annassi. Minutsini marlunni anisinneqarpoq uani ajakkunaamiuk Torkili ilummut. Aap, aajuna. Ja. Nummer 9, Anders Scotsen, minutsini marlunni anisinneqarallarpoq. Taamaalillugu målinik marlunnik kinguaqqalernissamut ulorianartorsiuleraluareersutik Nuummiut angummateqqinnissaminnik periarfissaqarput. Aqqalu Koontapiaq Reimer. Iluatsinngilaa. Juulunnguaq Vesterlein. Mumereernermi pingaarutilerujussuarnik sisamat tallimanik annaassivoq. Taamaappoq. Nuup arsartuit tamarmiuleqqipput. Ikinnerussuteqarnertik Nuummiut anigorluarpaat. Aamma oqaatigisaraarpoq. Qeqqatungaaniiginnalerami tunioraanneq periarfissaqarsinnaavaat isertitseriarnissamut. Kunuuti allaqqallaarmat. Unammisut naligiitsilerlugit. Juulannguaq Salomonsen. Nummer 9. Isertitseqqippoq kontrami. Isertitai Nukaannguup taakku kontraapput tamarmik. Takanna aamma takusinnaavara ilani ussersorfigai sinaatungaatigoornerusariaqartut. Aatsaannguaq qeqqanut aatsaaginnaq. Katersuukkami tamarmik. Suu. Taamaalilluni inissaarutigiulluni. Sinaani inissaarujussuaq illuanullu illuanut. Finalimut angunnissamut periarfissagissaarniaruni Nuup naligiinnarneq naammagisinnaavaa. Aqaguli unamminerit aamma aalajangiisorujussuussallutik. Mida Knutzen isertitsivoq. Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Isertitaasa qulingiluassaat. Qulingiluassaanik isertitsisuuvoq nummer 14, Milan Olsen. Torkel Røsgaard Jensen isertitseqqimmat unammisut naligeeqqilerput. Torkelip isertitaasa aappaat iluatsinngitsut arlaqarnikuummata nikallujuissuseq Torkelip atugaa imminut takilersuarpoq. Ja, alunnarpoq. Mino Lars, qeqqanut aappakaappoq. Niels Jørgen Jensen isertitsivoq. Milanip taanna iluaqutaaffigisorujussuaq una måli takusinnaavat assassorluarami. Forsvarit siuartinnaveerlugit. Nagdlunguaq taamaalilluni målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Minutsit 13 ingerlareerput, minut 13 sukkaq. Taamaappoq. Qanormaa oqartarpit, soorlu pussunneq. Soorlu pussunneq. Unammiut periarfissarsiorput. Qeqqanoorniarnermut aamma massakkut ukua eqqaanikuusagut sunaatigut atorluarpallaannginnamikkit. Dommeri tallinikivippaat, Lars Jørgen salloqittaallualaavippoq. Ja. Pikkoriffiilluakkani taanna Lars Jørgen takutippaa. Specialeriamiuk talerpiata tungaanut aallartuusaararluni. Nalunngikkaluarlugu taamaaliniartoq unitsikkuminaattarami. Taamaalilluni unammisut naligeeqqilerput tamarmik 17-eraarlutik. Lars Jørgen Petersenip uani unamminermi isertitaasa aappaat. Isertitseraluarpoq målit. Isertitseraluarpoq. Nuuk siuarpoq. Nukannguaq Salomonsen isertitsimmat Isak Olsen assut tunniussillaqqittarami ungasianut toqqarluaqalugu isertippaa, imaluunniit isertitseriarnissamut periarfissillugu tunivaa. Tassa aamma uani takuarput periarfissap takkutivissornissaa utaqqinagu isertitseriarneq iluatsinngitsoorpat illuatungaani sukkasuumik saassussiffigineqarnissamut periarfissamik takkuttoqartarmat taanna Nuummiut iluatsippaa, taanna arriisinnerat takoqqissaarput Iisaap tunniussaa. Tassa ullutsinni håndbold takkatsinnikoorujussuugami. Kukkuillanneq ingerlaannaq illuatungaani aamma allarneqartarpoq. Piareersimanngikkaanni. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarmat Nagdlunguaq strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Nuunu Lars Olsen maannamut marloriarluni straffemik isertitsereerpoq. Lars Jørgen Petersen titarneq qaangerlugu assersuimmat straffertussanngorput. Nuunu Lars siulliit tamaasa isertinnikuuai. Aammalu aamma uani isertillugu. Uani unamminermi isertitaasa sisamaat unammisut naligeeqqilerput. Minutsit 15-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Nuummiut straffit pinnatatik tamaasa suli isertinngilaat, Nagdlunguarmiut tamaasa pingasuugunarput maannamut. Aap. Isertippaat. Nuanniipput, angusaqattaapput. Taamaappoq. Tassa unamminerit tamaat amigaatiginikuullugit. Lars Jørgen aportaammat Nagdlunguaq arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Taki Alutornaq isuata umerpiarpiaani arsartuusoq. Sinaanut. Suu. Angrebsfejl. Annassi. Tamarmik unammissuusut kukkuluttullattaapput. Ja. Taanna Lukas Aqqalings. Nuummiut amigaatigeqattaaramikkit. Milan Olsen. Kisermaallugu assersorniassagaanni unitsikkuminaattorujussuussagami. Miilaanip uani unamminermi isertitaasa qulingat isermat Nagdlunguaq målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Nuummiut amigaatigeqattaramikku sukkasuumik saassussaq iluatsinngippat arsaq nunamut natermut attuutsilaarlugu eqqissiteraarlugu aallaqqaataaniit kukkuluttorneq takkuttaqattaramik tempo taanna atuinnaavallugu. Juulunnguaq Berthelein arsaq attoraluarpaa iserporli. Gustav Ostermann Egede. Uani unamminermi isertitaa sapinngijuat. Illuttut attoraluarpaa. Suu. Minutsit 10 sekundillu. 13-it. Sinnerupput. Unammisut naligiit 19-19. Nuno Lars Olsen. Nukannguaq Salomonsen nerinnannerpaarsuunngikkaluarluni oqilagami saamiullunilu ukiut tulliuttut sungiusarluariaruni oqimaallinerumaarlunilu malinnaaffigissallunga aamma pissanganarluinnartussaassooq. Gustav Ostermann saneqqutsereerluni qitiatigut tigumminiinnaramiuk minutsini marlunni tamanna anisitaassutigivaa. Aajuna tunuata tungaaninngaanniit tigumminiinnaramiuk. Atortuarsinnaavaa Nagdlunguaq siuaqqinissaminnut. Annassi Carlsen. Søren Jensen. Ataatsimik amerlanerulerlutillu soriarnissartik soorlu nangaasoorutigilertaraat. Allanngortarami. Nalulertaramikku. Immaqa sungiusarnermi aftale, overtalimut inissilluarsinngitsoorsimagunaramik taamaammat arriillillutik nalulertaramik isummat tunniutissanerlugu kinalu sumut aappassanersoq. Målmand anisikkallarlugu Nuummiut maannakkut tunioraapput. Atortaavoq Isaaq taaka målinut inissereerpoq. Aqqa Lukas Lings. Taakku mand mod mand kukkuluttulaartarami immaqa eqqissinerulaarluni. Chancet utaqqinerulaaruniit iluatsitsinerussaaq. Suli qanoruna sivisutigisut minut sekundit 41 missiliorlugit Nagdlunguarmiut arsartumik ataatsimik amerlanerulaartussaapput. Nuno Lars Olsen. Iluatsinnaguli. Ja, Isaaq Olsen. Takuersimagunaramiuk sukkoorniarnera. Aap. Aamma ugguartupilorujussuuvoq. Savalimmiuni aamma iligiinnikuusoraakka. Suu. Siornaak Nuno Larsilu. Isaarlu, taamaammat Isaap immaqa ilimagereersimavaa sukkooriarniarnera. Minutsit 10 sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Lukas Aqqa Lings. Inissittuaraallu. Uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Uani tallimassaa isertitsisuuvoq nummer 21, Lukas Aqqa Lings. Avataaninngaanniit sakkortoorujussuarmik Aqqa Lukas Lings målertarami taanna atorluarnerusinnaavaa. Periarfissarujussuaq. Aqqakaalluni tikinneqanngivilluni aana takussavarput. Arsaq katattoorunaramiuk. Aap. Kiaguttorujussuussagamik, ja, ilungersornikooqigamik. Taamaappoq. Assammikkut assai isugutattuinnanngorlutik kiagorpatissaajunnarsippput. Tamarmik minutsit tamaviisa ilungersornikuugamik. Musaani. Carl Lukas Lings. Tunioraannera sivitsorpoq, dommerip pillini kivingajalerpaa. Minutsit. Aajuna Lukas Anker Lingsip. Aap. Suli ajugaanissaq Nuummiunut qulakkeerneqanngilaq. Minutsit qulingiluaajunnaartut. Ja. Qanorsuaq suli pisoqarsinnaavoq. Målit tamarmik nalitorujussuupput. Imaluunniit annaassinerit aamma målmandimut. Jens Jørgen Jensen. Milan Olsen. Lukas Anker Lings. Aappassaa minutsini marlunni anisinneqarpoq. Mianersoqqussummik aamma nittaavigineqarnikuuvoq. Aamma Milan Olsen. Unitsikkuminaatsinneqartorujussuugami. Kisianni aamma malunnarpoq uani saassussinermi uuma minutsini marlunni anisitsinerup tungaanut, qeqqata tungaanut aamma katersuuffigingaatsiartumik Nagdlunguarmiut tunioraapput. Takussavarput minutsini marlunni anisitaasoqarnerani qanoq sinaatungai atorluartigisinnaassaneraat. Jørgen Vesterland isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaa siulleq. Isertitseriarnerpassuit, ja, aqqusaareerlugit. Kiisami iluatsippaa. 20-20. Minutsit arfineq-pingasut amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Unammineq nuannerluinnartoq. Taamaappoq. El Clasico. Ja. Tuutak alloqarpallaangajalluinnarpoq. Tuutak. Carlo Lyberth periarfissiiulluarami. Ja. Gustav Ostermann isertitseriarnissaanut periarfissarsiniarnerani ikiorluarlugu. Ja. Periarfissangatsiaq. Nagdlunguamut stolpi. Uani takussavarput arfinilinnik immaqa. Stolpimut. Arsaq. Iluatsinngeqqalaaramiuk. Ja. Utersaarta aamma Nuunu Larsen tigungajavikkaluarpaa. Tassa arsartumik amerlanerussuteqartarnerit uuma unamminerup ingerlanerani Nagdlunguarmiut iluatsinngeqattaarpaat. Carlo Lyberth. Carlo uani unamminermi isertitaasa aappaat. 22-20. Minutsit arfinillit sinnilaarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Team timeout. Isak kissappoq. Ja. Nagdlunguarmiut arlaannik iliuuseqartariaqaramik team timeoutimik piumasaqarput. Taavaassagut qanoq paasisassanersut. Siuartoqarata, utaqqikatannata, angrebimi, 110, annassi, taamani ilisseqqilaarta, forsvareri, naajartunnguatut, ila, ilisseqqilaarluta. Qeqqani massakkut tamatta ingerlanermut. Kaali taava iserluni. Taava illit taakku bakkimut. Taamani ilisseqqilaarta. Hej, hej. Hej. Mattuteqqagaminnga. Ilissi periarfissaqarami tigusiniaritsi ilaa. Suu. Ilumut. Aamma, aamma. Aamma. Aap, tassa forsvarimi eqqaavaa takip uani oqaaseqarnermini uteqqittik aatsaannguaq siuaqattaaraluarami inissanitsillugit taamaammat stregimi ingerlaannaq Nuummiut atorluapallallugu utertitsipput taanna uteqqittik matuniarsariniarpaat taava angrebimi Milaanni uani eqqaarpallappaa mattuteqqagamikku massakkut marluk pingasut Milaanni malugigamikku Nuummiut Nagdlunguup tuniniartorujussuaat marluk pingasut Milaannimiiginnavipput taava oqarfigaat ilini. eqqortumik inissaqarput, periarfissaqarput atorluaqqullugu taakku. Aamma ilumoorpoq taanna Milanip eqqartugaa allat taama akisussaaffimmik tigusariaqartut, Milan quleraareerpoq iligiinni pingaarutileriujussuarmik. Nassi. Uno Lars. Kunuuti appakaatereerluni. Ja, ilummut saniannarsimagunik. Kuutak uani uteriarput. Aajuna arpalisinnaat takuarput. Ja, qaangereerlugu Kuutak. Ja. Kuutak qaangertikkami uninngaannannginnami uteqqipallakkami. Taamaalilluni iluatsippaa Nuummiut. Minutsit tallimat sekundit 30 amigaataasut periarfissaqarput. Immaqa oqarsinnaavoq katalaarnissaanut ullumi måli pingasunngortinnissaanut takussavarput. Måli taama, minutsit taama ikitsigisut amigaataalerneranni. Nuuk uani siuarnerusimasuuppat Nagdlunguamut angumateqqinniarneq ajornakusoortorujussuanngorsimassagaluarpoq. Hans Sandgren maannakkut isersimatinneqarpoq. Juulunnguaq Veteran isersimatinneqarnermini Nagdlunguup angummasimanerani pingaarutilerujussuarnik annaassisaqattaarpoq. Minutsit kingulliit immaqa taamatut allannguilaarput. Kuutak minutsini marlunni anisinneqarpoq. Aamma Kunuuti marluullutik minutsini marlunni anisinneqarput. Kuutak saassussineq kingullermik sukataartorujussuugami. Ja. Sinnilaartoramiuk. Ja. Aamma Kunuutip ammut ajakkamiuk pisariaqartikkaluarpoq. Taamaalinissaa. Taava isersimasut sinneri akisussaaffimmik, ja, tigusariaqarput, taanna arriisinnaat takussavarput. Suu, ikusimminik imaluunniit talliminik, ja, ammut parnaarlugu. Ajakkamiuk. Ja. Tigummiamiuk. Milan Olsen sinaanut inisseqqaarpoq. Ukua dommerit misilittagartulluarput, aamma uani unamminermi aqutsilluarput. Lars. Isio, titseqqillugu Nuno Larsimut. Nuummiut arsaq. Immaqa oqarsinnaavoq tillippaat. Aap. Nuulluanngitsooramikkit Nagdlunguarmiut uani arriitsinnaanut takussavarput. Ja, Nuno Lars. Nipunngasoortigunaramiuk assamminut. Ja. Eqqarsaataa ajorunanngikkaluarpoq Nuno Larsip. Kisianni Nuuk uani saassussinermi isertitsisinnaassaguni finalimut qanilleriarujussuartussaavoq. Minutsimmi sisamaannanngorput. Målinik marlunnik siuaqqallutik. Lars Jørgen Petersen. Uani unamminermi immaqa aalajangeeqataasumik isertitsivoq. Ja, ungasianninngaanniit. Periarfissarsiorput. Milanimut qutsiakkut. Ballon boltimi taasartakkagut. Aap. Aqqanilissaa isertitsivoq. Milan Olsen. Nagdlunguaq 21-aartillugu, Nuuk 23-aartoq. Arriitsinnaanut takusinnaavarput. Qummungaatsiaq. Aap. Pitsaanerpaaq neriutigalugu. Ja. Arriitsuatsiami aqutaa tamaat ersittoq. Aap. Minutsit pingasut suli qulakkiivissunngilaat Nuuk uani unamminermi ajugaasinnaanissani. Aasiit ilummut. Målmandi anisikkallarpaat. Nukippassuit uani unamminermi atorneqarput. Malunnarpoq. Timimikkut imminnut unammeqattaaginnaavipput. Aajuna Milanimut tunniuteriagaq. Aamma titarnermut qaninnerpaatut Milan inissikkaangami tigusisuunissaminut ilimanartuaannarami. Kakattariaqarami akeqqat. Iluatsissagunikku. Isak Olsen. Ja. Pingaarutilerujussuarmik. Ja. Annaassuaq. Saassutsinik uani takutippaa. Minutsit marluk sinnilaarlugit Nagdlunguarmiut ajugaaniarsarissaguni immaqa siuarniartariaqaraluarpoq kisianni aamma immaqa nukissat apeqqutaallutik tassani siuarfigissagunik atussallugit nukipparujussuit. Unamminerup ingerlanerani siuarnerunissaminnik Nagdlunguarmiut periarfissaqaqattaarnikuupput. Allaat Nuuk assersuisui sisamaannanngormata iluatsinngitsoorlugu. Iluatsinngeqqalaaqattaarlugu. Uggornarunaqisumik. Tassalu Nuuk ajugaasussanngortoq oqaatigisinnaavarput. Nukannguaq Salomonsen isertitsivoq. Tassani stolpit immaqa marluk minutsit kingullerni Nagdlunguamut kammaavallaanngillat. Suu. Stolpe ilummukarnini anillattaramik arsaq. Tusaalaartigu team timeout Nagdlunguaq. Orusinnaavagut. Sulerujuk. Ai. Kunuuti avalalerassi oqaluppassi. Inuttarsiunngilaq oqarfigiissiuna, oqarfigeqqullusi taamatut. Ai, stregimooqattaarlugu. Stregimooqattaarlugu. Oqarfigivara. Ai, tassa ajunngilaq, siunertaa ajunngilaq. Ila. Hey, Kivi. Hey, angusinnaavagut suli kontraataapallak. Mini, mini, sorry. Suli upperalugu uani eqqartorpaat anguniarnissaat måleriapallajaartik isertillugulu, taamaattumik måli marluinnanngortillugit taavalu arsaq tilleqqinniapallallugu. Minutsi ataaseq sekundit 33 kisimi amigaataapput. Iluatsinera takussavarput Nagdlunguarmiut. Uani unamminermi aamma apeqqutaasorujussuanngortutut oqaatigisinnaagunarparput ukiup ingerlanerani klubbinut allanut unammisaqartarsinnaanerup qanoq pingaaruteqartiginera. Taamaappoq. Nuuk GSS-imut unammisaqattaarnikuuvoq ukiarmili. Nuunu Lars Olsen. Nagdlunguarmiut siuarput. Tallimasaanik isertitsisuuvoq nummer 13, Nuunu Lars Olsen. Nagdlunguaq 22-raarpoq, Nuuk 24-raartoq. Straffertillu isertitseriartussanngorput. Titarneq qaangerlugu assersuisoqarsimasoq dommeri naliliivoq. Suli aajuna arriisinnaat takuarput. Suli isertitsiunanngillat ila straffimut. Aap. Straffertut pingajuat. Aqqaluk qanormita iluatsitsitigissava. Aamma iluatsinnagu. Hans Sandgren. Strafferlutik Nagdlunguarmiut isertitseriartussanngorput. Lars ingerlaannaq immaqa Nuummiut målmand. Målmand misilillugu. Paarlassinnaaluarpat. Pisariaqarpallaanngitsumik. Aap. Unammineq naammassereersoq aamma anguneqarsinnaajunnaarlutik isertitsisoqaraluarpalluunniit ilimanarpallaannginnami Nuup anguneqarsinnaanissaa. Taamaalilluni tassa Nuuk sapaatiuppat finalernissaminut periarfissagissaartorujussuartut inissippoq. Pointitigut Nagdlunguup angusinnaajunnaannguatsiarpaa. Uani pingasoraanngikkunik minutsit ataaseq sinnilaarlugu. Sekundit 12. Team timeout. Nuummiunit piumasarineqarpoq. Tassa qanoq paasisaqarnersut. Aqqalu! Sooruna taama strafferpit? Frem mod mål, ikke tilbage. Ole, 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 ole! Se, torrassuit, holdindsats. Ikke noget dumt. 20, 20, 5 sekunder. Straffe og 2 minutter. Rødt kort. Lad nu være med det. Team timeout tigunerpaat anersaartortilaarlugit, eqqissitilaarlugit. Aloqassaagut. Sukataarnerat annertusivallaannginnerani minutsit kingulliit, minutsit kingulliit. Sekundit kingulliit. Sisamat. Sekundit sisamat. Anersaartorniassammata. Tassalu unammineq naammassivoq. Nuuk 24-rluni ajugaavoq. Nallunnguarmiut 22-raartut. Taamaalilluni tassa ilimanarsilluarpoq. Sapaatiuppat finalemi Nuuk aamma GSS unammissasut. Siuarnerunissamut arsaleriaqaluni Nallunnguaq uani unamminermi periarfissaqaqattaarpoq. Kisianni aamma eqqaaqqissinnaarput ukiup ingerlanerani klubbimut allamut unammisaqarsimaneq uani unamminermi aalajangiisooqataannguatsiarpoq. Pingaaruteqartigisoq taamaappoq malunnarpoq uani unamminermi immaqa qularnaatsumik unammilluarnerpaat Milan favoritsiusutut oqaatigisarparput ilimanarnerpaavoq unammilluarnerpaat tappagaanissaa. Suu. Taanna nunanut allanut. Ja. Unammisartunnguusaasuata intiussinnip. Aap. Niussassaq piareeqqavaa. Takutitsilluarnerpaalu toqqarneqarsimavoq. Ta, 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 ta. N-48-minngaanniit nummer 14, Milan Olsen. Milan Olsen. Ja, qularnaatsumik. Aap. Assersuinermi, saassussinermilu nukippassuit, ja, atorpai. Tassa aamma GSS-imeernermi aamma toqqagaavoq aamma tassani unammilluaqigami. Tassalu unammineq qilanaarisimasarput aamma pakatsisinneqanngilagut unamminerup pissanganassusaa eqqarsaatigalugu. Taamaalluinnarpoq, qujanartumik. Unammineq naammassivoq, Nuuk 24-raarpoq, Nallunnguaq 22-raarluni. Taavalu aqagu aallakaatitsinerit ingerlaqqippata KNR 2-kkut aallakaatitsineq aallartissaaq ullup qeqqanut. Tassani arnani unammeqqaassallutik K-33 aamma Nallunnguaq. Ullumikkut Inussivimminngaanniit qujavugut, aqagu pitsaateqqikkumaarpugut.